Maiteípa karai Elpidio, mba'épa la aporte che amigo, este día ñaime 2 de abril de 2022, Semana Santa potáma hína, así que ore seguidores siempre ojetopáma maite ambue tetã, España, Buenos Aires ha por supuesto ñane retãygua allá los 17 departamento viẽ ñane retãygua ojetopáva tetã ambuérepe ahí upéva ja'éma voi. Ore saludo ojopy añuã kuriju guasu che amigo. Ave kokue akãitépe kuetia noromba'apói. Pero ikatu guasuvéi ñamba'apo sino que oúkuri la seca py ha ha jey ave. Así que saludo enteroite mis amigos ha kóva ko música oho peẽme g̃uarãite. Embotýna chehegui la che resa jahóva yvytúpe poapýne. Embotýna chehegui ko che resa, anítei aikuaa mamo opareko. Ha ikatúramo ikañýta che aja, porque che ranga jeho nañanimái ahecha. Ha ikatu. Ha ikatúnte osoro che korasõ, ha upévare nahi'ãi che renondégui reho. Aikuaárõ roseguímante va'erã, oimeháicha ahecháne rogueru jevy hag̃ua. Una cosa. Una cosa importante reikuaa ha la che nderayhúva anichéne retopa. Ha ikatúramo ikañýta che aja, porque che.